noches, agradecerle a tu persona, a Víctor, que nos da la oportunidad de poder grabar en estos momentos, que donde quiera que esté, que Dios lo bendiga en su trabajo y en todo lo que hace en los Estados Unidos. Queremos agradecerle de antemano por la gran confianza que tiene con nosotros y desearle todo lo mejor y éxitos en su vida personal. Bien, entonces Víctor, gracias y que Dios te bendiga ahí donde estés, a echarle ganas a tu trabajo, Dios te bendiga y gracias compadre, buena onda.